Khulumkha, haino hai hambai yapharo ani channel o phai manjak phai bagwi. Friends, phaidi hwnkhe chwng tini nailainai Government of Tripura Law College Agartala ni hoite je kaisa Law Entrance Examination ni bagwi notification ongkhorkha, chwng tini omono kisa details o nailai phinai. Qualification rok bwswk nang, tai last date rok bwswk jora tongkho, tai oboni bagwi bwswk rok mark nang, chwng omono tini jotono details o nailainai. Phaidi hwnkhe friends, le karwi chwng tini chini o video no suru khailai sinai. Law Entrance Examination ni bagwi je kaisa notification ongkhorkha, omono chwng tini kisa details o nailai phinai. Puila no o jaga je date rijakha, omo wngkha notification out ni date 20/07/2020. July ni 20 tarikh o kintu o notification ongkhorkha. Next friends, chwng o jaga o nailainai je notification ni twi borok tam tam details rok rikha, information rok rikha, omono bo chwng tini kisa details o nailainai. Puila no o jaga swijakha, Law Entrance Examination Board 2020 invites online application available in the website of Directorate of Higher Education, Government of Tripura, www.highereducation.tripura.gov.in, from Indian citizen who have passed 12 or equivalent examination. Omoni mane no saka borok jara jara 12 pass khaikha ba equivalent examination o pass khaikha, borok kintu o website o thangwi direct online apply khaimano, entrance examination ni bagwi, law entrance examination ni bagwi online apply khaimano. Next friends, borok o jaga swikha je koyekta mark rok ni twibo borok oro information rikha, mark bwswk rok tongna nangnai 12 o, o online no apply khaina bagwi, law entrance examination no rina bagwi. Puila no borok swijakha UR ni bagwi hinkha hwnkhe 45% hinwi swijakha, tai SC, ST category ni bagwi khe 40% hinwi oro swijakha. Next friends, o jaga swijakha examination ni date rok twi. Examination date borok oro kaisa tentatively rikha je September 2020 o, o exam wngwi phan mano. Exact date borok olo norokno notice khai rinai ba notify khai rinai borokni website ni through twi. Next hwnkhe friends, chwng o jaga nainai je bo course twi chwng o jaga o admission ni bagwi ba law entrance examination je rinai chwng omo bo course ni bagwi rinai. Omo wngkha BA LLB Honours 5 years ni course. Hwnkhe next friends, o jaga swikha je jara candidate ba je je candidate already exam rijak kintu bongni result maya kho 12 ni, borok bo kintu o jaga appear khai mano. Hwnkhe next friends, tei borok oro swikha je online fill up je wngnai, omoni date bo borok oro kisa ri rikha je online fill up wngmani start date wngnai, starting date wngnai 24 tarik ni simi, July ni 24 tarik ni simi suru wngnai, tai closing date ba painai omo wngkha 25/08/2020, August ni 25 tarik o kintu o online application ni date paithanai. Hwnkhe friends, tei kaisa oro swijakha je last date pai paman pore kintu kunu candidate kintu tai apply khaina bagwi chance maya. Hwnkhe friends, chwng tini nailaikha je Tripura Government Law College Agartala ni hoite Law Entrance Examination ni bagwi je kaisa notification ongkhorkha, chwng omono tini kisa details o pori nailaikha. ST ni bagwi 40% mark sanjakha, tai je course wngnai omo wngkha BA LLB Honours 5 years ni course, tai omoni je date suru wngnai online omo wngkha 24 tarik ni simi July, tai last date tongo omoni, last date painai bini 25 August ni, August ni 25 tarik jora omoni last date tongkho. Hwnkhe friends, tini ni bagwi aswkno hambai jotono no ani video phai manjak phaima bagwi. Norok jodi ani channel o kwtal hwnkhe ani channel no subscribe khaidi, omo hai teibo job and education ni video mana bagwi. Tini ni bagwi aswkno khulumkha.